Okay, hoćeš pustit minina? Hoće Adnan pustit minina? Ajde, pusti ga. Ja, hoćeš pustit, nek ide minin gore, papa. Hoćeš pustit? Nemoj ići vamo, nemoj ići vamo, hajde tamo. Hoćeš pustit minina, nek ide papa. Hajde, pusti minina, pusti ga, hajde, hoćemo ga pustit. Hajde, pusti ga. Hajde, pusti ga nekde, papa. Hajde, pusti. Neš pusti minina? Ne. Hajde, pusti minina. Pusti ga ovako, hajde, pusti, vidi ovako, vidi. Hajde, pusti ga nekde. Hajde, bolan, pusti ga. Papa. Pusti minina ovako, gore. Hajde, baci minina, baci ga. Ode minjen! Ode minjen! Ode! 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 Dođi vidimo, dođi! Ne! Nema ga! Pa nema ga ušao!